أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aytmaten, tisetmatin, sslam n Ṛebbi d ameqqran akk fell-awen. Ass-agi, بإذن الله تعالى, d dders amezwaru neɣ d tamsirt tamezwarut ara nkemmel deffir Remḍan deg ddurus i nxeddem deg usefruri deg wawal n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Mazal-aɣ deg uḥric wis 27 di surat Lbaqara. Akken d-nenna yakan uqbel Remḍan, neḥbes uqbel Remḍan, pari nexdem un programme spécial i Remḍan. Tura, ass-agi, بإذن الله تعالى, nuɣal am yal ass n lḥedd, akka ṛebɛa n ssaɛa qbel ad tedden lɛica, ad d-nettkemmil snat snat layat deg wawal n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ncallah, ad aɣ-iwefeq Ṛebbi wakken ad nkemmel sensla-agi-ni ṣṣeḥḥa d lehna. Deg uḥric wis 26, asmi d-nexdem dders aneggaru uqbel Remḍan, di surat Lbaqara, bien sûr, mazal-aɣ deg-s, newweḍ-d ɣer laya tis 58 ar tis 60. Ass-agi ad nkemmel di 59 ar 60 ar 61 ma yella yessaweḍ-aɣ lweqt. Ṣafi, ddurt, isma, ṣafi, dders aneggaru nexdem deg uḥric wis 26, newweḍ-d ar laya anda d-yenna Sidi Ṛebbi lɛalamin: وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. Nessefhem-it-id yakan acu ظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. D-nɛiwed kan akka في عجالة acu yebɣa ad d-yini Ṛebbi lɛalamin, d acu ilaq ad nefhem di layat-agi-ni. وظللنا عليكم الغمام, tella yiwet n ssaḥaba akken tella yiwet n tigna tettabaɛ-iten sufella. ونزلنا عليكم المن والسلوى, yefka-yasen-d Sidi Ṛebbi lɛalamin, yefka-yasen-d yiwen umɛic umi neqqar ssalwa, d amɛic-agi d ayen yeɛnan afrux, d ayen yeɛnan aksum n ufrux. Qqaren-ak imnuda neɣ lbaḥitin belli aksum-nni le plus belle viande di le monde. Lmenn am wakken d tamment, yettwakkas-d di kra n ttjur, qlil mliḥ, le produit-nni ɛziz, ikerrem-iten Sidi Ṛebbi. Lbaḥitin daɣen neɣ ǧumhur lmufassirin nnan-d belli yeɣleb tamment di tiẓeṭ-ines neɣ di lemlaḥa-ines, d aẓidan akteṛ n tamment. Ad nkemmel ass-agi-ni anda d-yenna Sidi Ṛebbi lɛalamin, bon, yenna-d: فأنزلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. رجزا من السماء يعني عذابا من السماء فأهلكهم ذلك العذاب. Yeɛni asmi sen-d-ifka Ṛebbi lɛalamin lɛadab beɛd ma yella xedɛen nneɛma-nni n Sidi Ṛebbi lɛalamin, yenna-d fell-asen Ṛebbi lɛalamin: وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. S isem-is i d-textem laya. Nnan-d mazal dagi yettmeslay-d Sidi Ṛebbi lɛalamin i lfi'a-nni n Banu Isṛayil yellan di lɛehd n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Mazal llan di lɛehd n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yettmeslay-asen-d ɣef nniɛam i d-yenɛem ɣef lejdud-nsen imezwura, ɣef laslaf-nsen. Yebɣa ad d-issebgen Sidi Ṛebbi lɛalamin dagi belli d wid iɛebden nniɛma, ǧǧan lmunɛim. Toujours nneɛma-nni tesɛa bab-is. Ṣafi, ɛebden nneɛma, ǧǧan bab-is. D'ailleurs, d ayen ara nefhem deg layat-agi d-yernan si zdeffir-s. Ṛebbi lɛalamin yenna-d laya waḍiḥa, yenna-d: فأنزلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Ad neɛreḍ acu ara d-nekkes, ad d-nesqucceḍ deg-s kra n lmaɛani ssamiya. Ṛebbi subḥanahu yenna: كلوا من طيبات ما رزق. Eččet ṭṭayyibat-agi-ni, eččet lxir-agi-ni. وعليكم السلام ورحمة الله. Sselma-inek, ça va? Labas? وبذلك yenna-d Sidi Ṛebbi lɛalamin: eččet di lxir-agi-ni, eččet deg lxayrat-agi-ni, walakin ur ssefsadet ara, ur nekkret ara lmunɛim. Dagini ur nezmir ara ad d-nerfed ɣef ḍahir laya-agi-ni awal anda ur nettbeddil ara awal. Ayɣer i d-yenna Ṛebbi lɛalamin: فأنزلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يفسقون؟ Yenna-d: فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم. Kra deg-sen, wid ḍalimin-nni, Beddlen awal-nni i sen-d-yenna Ṛebbi subḥanu. Ḥerfen sur place, ḥerfen layat-nni, lawamir n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Dagi ad nefhem belli isehlek-iten Sidi Ṛebbi, yeɣḍeb fell-asen Sidi Ṛebbi, axaṭer beddlen awal ɣef lmeɛna-s, beddlen awal ɣef tidet-ines. Ad nefhem daɣen, même dders iwǧeh-it-id Sidi Ṛebbi lɛalamin i nekkni daɣen, dders-agi yeɛna-yaɣ ula d nekkni. Parce que ur t-id-yebdir ara di Lqur'an kan akkagini, parce que yeɛna tout le monde, inselmen, udayen, wiyaḍ nniḍen. Acu ara nefhem nekkni, par exemple, s inselmen, ur iǧuz ara bi ayyi ḥal min al-aḥwal i wakken ad nbeddel awal, surtout ma d awal n Ṛebbi lɛalamin. Am wakken ixdem Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, isselmad-as neɣ yesɣaray-as i yiwen uṣaḥabi yiwen n dduɛa n yiḍes. Dduɛa n yiḍes i s-yesteɛlim i uṣaḥabi-agi-ni. Mbeɛd, deg lḥadit-agi-ni, قال: اللهم إني أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك، لا ملجأ ولا منجا إلا إليك. Dɣa yenna-yas-d mbeɛd deg axir lḥadit-nni: آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. Après, amdan-agi-ni, aṣaḥabi-agi, yebɣa ad d-iɛiwed dduɛa-agi-ni, yebɣa ad t-id-iɛiwed ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yewweḍ-d ar wanda ara d-yini akken: نبيك الذي أرسلت, yenna-d: ورسولك الذي أرسلت, yesseḥbes-it-id Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: ad d-tiniḍ ونبيك الذي أرسلت, ur d-qqareḍ ara ورسولك الذي أرسلت. Dagi daɣen ad nefhem belli llan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesɛa snat les personnalités, neɣ plus. Yesɛa la personnalité n rrisala, d Ṛṛasul, yesɛa la personnalité n nnubuwa, d Nnbi, yesɛa la personnalité d Muḥemmed en tant que personne. Aṭas n lɛibad ur iferqen ara gar Muḥemmed Ṛṛasul d Muḥemmed Nnabi akked Muḥemmed la personne. Aṭas ur iferqen ara deg-s. Ṛebbi lɛalamin iferreq deg-sen di Lqur'an. Mačči d Ṛṛasul i yella. Atan lwaḥy yettas-it-id sɣur Ṛebbi, ṣafi d lamer n Sidi Ṛebbi lɛalamin, la niqac. Ur yeḥwaǧ ara ad tekter deg-s awal. Ticki d Nnbi daɣen yesɛa les références-ines i d-yetterfad ar Sidi Ṛebbi lɛalamin. Am lanbiya yakan, xeddmen s tcerɛiyin i d-ufan ar ṛṛusul yellan qbel-nsen. Ma yella en tant que personne, yezmer ad yecceḍ, yezmer ad yeɣleḍ, yezmer ad d-yefk ṛṛay-is ur ṣeḥḥa wara. D'ailleurs, ṣṣaḥaba di Ṛebbi fell-asen amek i s-qqaren? Ma ad d-iproposi lbeɛḍ n temsal-agi-ni, par exemple, ayen yeɛnan lxuṭeṭ-nneɣ. Qqaren-as: a Rasul Allah, wagi d lwaḥy n Sidi Ṛebbi lɛalamin, neɣ d ṛṛay-ik i ɣ-d-tefkiḍ? Ticki yenna-yasen d lwaḥy n Sidi Ṛebbi lɛalamin, ayen yefra wawal. Ma yella yenna-yasen wagi d ṛṛay-iw kan, en tant que personne, nekkini sxedmeɣ ciṭ n lmux-iw, ufiɣ-d la solution, ccɣel-agi. Ad s-inin ihi a weldi, en tant que d ṛṛay-ik, atan nesɛa ṛṛay, yeṣleḥ ciṭuḥ, ahat yezmer ad yif ṛṛay-agi-inek. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d win ifetḥen tiwwura i tout le monde i wakken ad ttikkin bac ad d-afen les solutions i ddunit. Ṣafi, mbeɛd ad nkemmel d laya anda d-ihedder Ṛebbi lɛalamin: وإذ استسقى موسى لقومه، وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر. Uqbel tagini, mazal ur wwiḍen ara Bayt Lmaqdis, asmi dders aneggaru, nenna-d belli di laya-nni, asmi s-nnan, wwḍen ar Bayt Lmaqdis, ar Palestine. Tura tagi werɛad wwḍen ar Bayt Lmaqdis, nnan-as i Sidna Musa ɛalayhi ssalam, nnan-as letbaɛ-agi-ines, nnan-as: nekkni neḥwaǧ aman. Ṛebbi subḥanahu yenna-d: وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر. Yella yiwen ucruf neɣ yiwen uẓru meqqer, yenna-yas Sidi Ṛebbi lɛalamin: wet-it s uɛekkaz-ik. Ihi yewwet-it s tɛekkazt-nni-ines, yenna-yaɣ-d Sidi Ṛebbi: فانفجرت منه اثنتا عشرة عين. Ṭṭerḍqent-d deg-s 12 tliwa. Ayɣer 12 mačči 13, mačči qel, mačči kter, mačči qel? Parce que imnuda dagi daɣen qqaren-aɣ-id belli iderma n Banu Isṛayil, d iderma i yellan akked Sidna Musa, llan di 12 yid-sen. Mačči 12 lɛibad. Yenna-d Ṛebbi lɛalamin: قد علم كل أناس مشربهم. Mačči كل personne, neɣ كل شخص. كل أناس, yal tarbaɛt, sɛan d iderma, d adrum flan, d adrum flan. Ama d laqwam akked Banu Isṛayil, tma d tarwa jeddi-tsen akk amezwaru Sidna Yeɛqub, ɛalayhi ssalam, yesɛa isem nniḍen umi neqqar Isṛayil. Ṣafi, d iderma akk i d-iffɣen seg-s, bac akken ur ttnaɣen ara iderma-nni, ur ttnaɣen ara laqwam-nni deg wagar-asen. Ṣafi, yal adrum ixemm-as tala weḥd-s. Nniɛma n Sidi Ṛebbi. Dagi mazal d astersil i d-istersil Sidi Ṛebbi lɛalamin, nniɛam lɛaḍima i d-ifka ɣef Banu Isṛayil. Ad nefhem daɣen ayɣer i s-yenna i Sidna Musa: فاضرب بعصاك الحجر. Wagi yesteɛlim-aɣ daɣen الأخذ بالأسباب, xas ad ilint ssebbat bat, mi sɛant lmeɛna. Ṛebbi subḥanahu k-iqqar ma bɣiḍ ad testerẓqeḍ, bɣiḍ lḥaǧa, ad tedɛuḍ bien sûr i Sidi Ṛebbi lɛalamin, walakin ilaq ad tḥerkeḍ iman-ik. Am akken i s-yenna i yemma-tneɣ Meryem ɛalayha ssalam: وهزي إليك بجذع النخلة. Ddem-d aɛaref, akken i s-neqqar akkagi, tezdayt, sguccel-it akkagi neɣ senhezit akkagi. Ḥerrek ifassen-im, ur ttɣama ara, ur k-iceččay ara Ṛebbi lɛalamin lḥaǧa direct. Safi, ilaq ad k-id-yefk, ilaq ad txedmeḍ ssebba. Llant daɣen di le sens contraire daɣen, même lmut, yiwen ad k-yini, yenta-t usennan, ssmana ixdem-as lkunsir deg idammen-is, ccher yemmut. Asennan, ḥaǧa bat tenɣa-t. Yiwen teṭṭerḍeq fell-as lbumba, yesɛedda 3 cchur di lkuma, yekker-d d asmurtiw. D agrud, ssneɣ d agrud, d aqcic amecṭuḥ, mmi-s n taddart-iw, yeɣli-d di quatrième étage. Mecṭuḥ mliḥ, ma meqqar akk ad sɛu 10 snin di leɛmer. Yeɣli-d di quatrième étage. Yuɣal tura yettderriɛ deg ubrid, tura yettazzal, yeqqar, la mémoire teǧǧa-t kulci. Yesɛedda-d kra n wussan di lkuma, après yuɣal yeḥla, yuɣal. Mi yella yiwen ḥaǧa bat d alqaf, yeɣli-d fell-as ulqaf ɣef uqerruy-is, iger-as leɛmer-is. D ssebba, qqaren-as تعددت الأسباب والموت واحد. Safi, Ṛebbi lɛalamin toujours yeqqar-aɣ-id sebbeb ar wayen yelhan, ad tennaleḍ. Daɣen ma tsebbeḍ ɣer wayen n dir, ad tennaleḍ. Ma yella yiwen, zeɛma, ula d Leqbayel zik qqaren-as win yesḥalfen am win yewten. Win yesḥalfen am win yewten. Safi, ma tesḥalfeḍ, izmer ad tesḥalfeḍ yiwen, izmer ad yexleɛ, ad t-yeṭṭef ccuk, izmer ad yeḥbes ul-is, ad yemmet. Safi, Ṛebbi subḥanu iɣleq-aɣ-d akk tiwwura ansi ara ɣ-d-yekk lbala, ifteḥ-aɣ-d akk tiwwura ansi ara ɣ-d-yekk wayen yelhan. Ihi Sidna Musa ɛalayhi ssalam, yenna-yas, idɛa-yas i Sidi Ṛebbi, bien sûr. Ṛebbi yeqqar-aɣ-id: وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة. Di tutlayt n taɛrabt, ayɣer isexdem فانفجرت? Yettwasexdem-d lkarim-agi-nni daɣen deg layat nniḍen, فانبجست, par exemple. Fa-agi-nni di taɛrabt yusa-d yesɛa lmizan-ines luɣawiyen, mačči d l'anarchie. Lluɣa tewzen. Fa-nni si k-yewwet. Ma ad tt-nessefruri lkelma-agi-nni. فانفجرت, fa-nni amezwaru, d tiyita-nni i s-yewwet Sidna Musa lḥaǧer, neɣ acruf-nni. انفجرت, ṭṭerḍqent-d mbeɛd deg-s 12 tliwa. Ṛebbi subḥanahu yenna-d daɣen-nni, tigi d الأخذ بالأسباب, yenna-d: علم كل أناس مشربهم, atan yal adrum yessen tala-ines anda ara d-yagem, anda ara yessu. Di layat d-yernan sfir-s, beɛd ma Ṛebbi lɛalamin ikerrem-iten-id s kra n lkaramat, tesɛa ara tamtilt. Nenna-d, yeṭṭef-iten lḥal di ṣṣeḥra, d iṭij, aman ulac, lqut ulac. Safi, ikerrem-iten-id Ṛebbi lɛalamin s lmann wa sselwa. Lmann wa sselwa. Nenna-d lmann-agi-nni, ccɣel am wakken d tamemt, d yiwen n produit ɛziz mliḥ, ccɣel am wakken ara d-tiniḍ tidekt d-itteffɣen akken di ttejra-nni uṣefṣaf, ccɣel tamemt akka, drus maḍi d-itteffɣen. Safi, tagi d yiwet n nniɛma nniḍen, yefka-yasen-tt-id Ṛebbi lɛalamin, ccɣel n dessert. Ma akka d-tiniḍ d lferwi, ma akka d-tiniḍ d tamemt, neɣ d le jus n l'ananas, neɣ d le jus d'orange, neɣ semmi-as akken k-yehwa, parce que ẓid mliḥ, yelha mliḥ. Sselwa, nenna-d d aksum n yiwet n la qualité n yefrax. Iceggeɛ-itt-id Sidi Ṛebbi lɛalamin spécialement i wigad-agi. Sferfiren akkagi, tewteḍ s welqaf ad d-yeɣli. Safi, umbeɛd ččan aksum-nni, le plus belle viande i ččan. Akked tamemt ẓiden xir n tamemt i ččan. Safi, d tagi d lmann wa sselwa. Ar d qalina, mbeɛd taggara, xuṣṣen waman. Bien sûr, aman sɛan tudert, d lḥayat. Wa ɛlikum salam. Safi, tellement aman d tudert, nnan-as i Sidna Musa, ncaḍ. Dɛu i Sidi Ṛebbi lɛalamin. Musa yedɛa i Sidi Ṛebbi, iqbel-it-id ɣer Sidi Ṛebbi, yefka-yasen 12 tliwa n waman. Gerrzen, lḥemdullah, swan, yal adrum yesɛa tala-ines, ččan bien, ččan aksum luxe, ḥunnen ar teswiɛt-nni n zik. Akken ur yexfi wara fell-aneɣ daɣen i wigad-agi, nnan-d d ifellaḥen. Llan d ifellaḥen, safi, wulfen, tetten ayen d-tettak lqaɛa, ayen d-tettak umaḍal, ayen d-tettak la terre. Wulfen leɛdes, lebṣel, lubya, ma akka ara d-tiniḍ lecɣal-agi-nni. Wulfen les légumes secs. Ṣafi, Ṛebbi lɛalamin ikerrem-iten-id. Llan uɣalen ssurin niveau-nsen di lmakla. Après uɣalen ttḥunnun-d ad ččen lmakla, lmakla d s teqbaylit, aberbuc, lbecna, agercal, aɣrum n ubelluḍ i tetten zik di lḥif. Ṣafi ḥunnen ad ččen lmakla-nni i wulfen akken zik, ur wulfen ara luxe. Sidna Musa ɛalayhi ssalam, nnan-as dagini, Ṛebbi lɛalamin iɛawed-d, ifeṣṣel-d Sidi Ṛebbi lɛalamin, iṣewwer-d Sidi Ṛebbi lɛalamin lḥadita-nni, yenna-yak: وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد. Ur nezmir ara nekkni, ur nṣebber ara i s-nnan ɣef yiwen wučči, ɣef yiwen n ṭṭɛam. Ad nkemmel fi ladan, ncallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. La ilaha illallah Muḥemmadun Rasulullah. Ad d-nkemmel aytmaten, nenna-d laya anda yeqqar Sidi Ṛebbi lɛalamin: وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد. Ɛalaykum salam. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد. Dagi daɣen yessebgan-aɣ-id Sidi Ṛebbi lɛalamin سوء الأدب, l'uslub i sxedmen akked Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Acu d l'uslub i sxedmen? Nnan-as i Sidna Musa: dɛu-yas i Ṛebbi-inek. Plusieurs fois sxedmen le terme-agi. Serfden iman-nsen, ssulin iman-nsen, ssulin ccan i yiman-nsen ɣef Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla s lqudra-s. Ṣafi Ṛebbi lɛalamin ad d-yeqqar: وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا. Yerna même di laya amek i d-izwar: لن نصبر على طعام واحد. Normalement yiwen ma ak-id-yefk ad teččeḍ luxe, ad teččeḍ bien. Sinon, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef lmaɛica-agi i d-tefkiḍ akka, kter xir-ik. Tura ma ulac uɣilif, nekk bɣiɣ le plat flan, kter xir-ik. Wagi i d l'adab مع Allah, ḥetta مع lɛibad. Ma yella ɣer yiwen i tkecmeḍ, isers-ak-d, par exemple, ad teččeḍ aɣrum aquran, tzemreḍ ad s-tiniḍ: yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛla kulli ḥal, kter xir-ik, tɛettbeḍ iman-ik, Allah inewwer-ik. Tura nekkini sɛiɣ lkulan, ur tesɛi ara aɣrum aquran. Mada bik ma yella tesɛa ciṭ deg uxbiz n ṣṣabeḥ, neɣ ad teččeḍ. Tzemreḍ. Ṣafi, uqbel ad s-tḍelbeḍ taɣawsa, ad s-tiniḍ: yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kečč ɛla kulli ḥal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wagi d la moindre des choses. Wagi gar-ak d lɛebd, alors Allah akked Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ṣafi di Sidi Ṛebbi, yesteɛlim-aɣ ddin-nneɣ, mi ara s-tedɛuḍ i Sidi Ṛebbi lɛalamin taɣawsa, ilaq ad tḥemdeḍ, wa tcekkreḍ ɣef tɣawsa-nni yellan gar ifassen-ik qbel. Tesɛiḍ, par exemple, nneɛma n tezmert, lḥemdullah a Ṛebbi. A Ṛebbi, rnu-yi-d nniɛma, par exemple, n udrim. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Sidi Ṛebbi, lak lḥemd wa lak ccukr ɣef lehna, ɣef uxxam, lḥemdullah, sɛiɣ anda ara sdergeɣ arraw-iw, mačči toujours tizedɣa. C'est un exemple i d-fkiɣ. Tura a Sidi Ṛebbi, ttxil-k a Sidi Ṛebbi, txuṣṣ-iyi tkeṛṛust. Leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi, ɣit-iyi-d, muqel-d ar ɣur-i. Mi uqbel ad s-tessutreḍ i Sidi Ṛebbi, ḥmed-it ɣef wayen ideg i telliḍ. Ulac deg-neɣ ar ur yesfaydan ara s walbeɛḍ n nneɛmat n Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla. Ṣafi daɣen aṭas i iɣelṭen dagi. Tis snat, ṣafi, ur t-ḥmiden ara, ur t-cekkren ara ɣef le plus belle viande-nni i ččan akken, ur t-ḥmiden ara ɣef lmanna wa sserwa-nni i d-nemmeslay akken, yakan. Rnan nnan-as: ihi, nekkni ur nṣebber ara ɣef uksum kan, am akka d-nnan s teqbaylit, yiwen itett aksum, yella meskin iwulef leɛdes d lubyan aquran, lubyan-nni m leɛyun, Yiwwas kan, yekker-d, yufa-d chaque ṣṣbeḥ itett les entrecôtes, les escalopes, yuɣal itett les cuisses de poulet, yuɣal lmakla-ines luxe. Yettḥunnu ɣer uberbuc, yettḥunnu ɣer lɛades d lubyan neɣ lbecna. Ur s-yeqqar ara tanemmirt neɣ lḥemdullah a Sidi Ṛebbi ɣef nneɛma-agi i d-tneɛmeḍ akka fell-i, tefkiḍ-iyi-d aksum, tefkiḍ-iyi-d akk nniɛam. Sidna Musa mbeɛd, acu sen-yenna? أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. Ḥaca ad yesteḥqer nneɛma. Ḥader ad yefhem walbeɛḍ belli Sidna Musa ɛalayhi ssalam yesteḥqer amɛic-nni iẓawaliyen, akken s-neqqar s teqbaylit. Parce que nnan-as, nekkni ur nṣebber ara ɣef yiwen wučči, ihi dɛu-yas i Ṛebbi-inek, d'abord dagini, gar-asen tacciwin, sxeṣren ladeb, kksen sser, kksen ladeb akked Sidi Ṛebbi lɛalamin. Am akka ara d-iniḍ yiwen, sliɣ-as am akka di la famille-nneɣ, yenna-yas i gma-s, yenna-yas, ma yella baba-k, netta d baba-tsen i sin, izɛef fell-as baba-s, ṣafi kečč, ṣafi nekk mačči d baba kečč, d baba-s n wagi kan, izɛef. C'est tout à fait normal. Ṛebbi sebḥanu yessebgen-aɣ-d dagi am akken ttun belli Ṛebbi sebḥanu d Ṛebbi-tsen ula d nitni. Rran-t d Ṛebbi-t n Sidna Musa kan. Daymi s-qqaren, ادع لنا ربك. Dɛu a Ṛebbi-inek, ṣafi nekkni mačči d Ṛebbi-nneɣ. Wala rran iman-nsen di ṭṭerf. Deg acu ara nefhem? Talmu yenɛem-d fell-asen Sidi Ṛebbi lɛalamin s nniɛam, qqnent wallen-nsen. Acu sen-yeḍran? Ɛebden nneɛma-nni, jusqu'aujourd'hui sɛan problème-agi-nni, Banu Isṛayil. Ttun bab n nneɛma-nni, ttun-t. Ad tḥemdeḍ nneɛma, d adrim, d cci, d amɛic. Umbeɛd win i d-ifkan nneɛma-nni tettuḍ, c'est pas normal. Ccɣel am akka i k-d-ifk yiwen tamment, neqqar-it ula d lemtel-agi s teqbaylit, i k-id-ifk ṭṭas tamment, akka Allah Allah, d tamment lebḥer akken s-neqqar, ad s-tiniḍ ikter xir n ḥed. Ur s-teqqareḍ ara win aɛṭik ṣaḥa tefkiḍ-iyi tamment, tefkiḍ-iyi-d ṭṭas tamment, ikter xir tzizwa. Mi anwa i iqublen tizizwa-nni? Anwa i t-id-iẓẓgen tizizwa-nni? Anwa i t-id-iwwin? Bab n nneɛma-nni ttun-t. Ṣafi akka i sen-teḍra i Banu Isṛayil. Ar ass-a n wussan ḥemmlen cci, nneɛma, bien sûr, d nneɛma, walakin bab n cci ur t-ḥemmlen ara. Ttarran iman-nsen ttun-t. C'est pour ça Ṛebbi lɛalamin yezɛef fell-asen dagi, yenna-d: أساءوا الأدب مع الله عز وجل. وإذ قلتم يا موسى ادع لنا ربك. Dɛu-yaɣ Ṛebbi-inek, nekkni mačči d Ṛebbi-nneɣ. Ṛebbi lɛalamin déjà tagi d le point. Yeččur ukarni-nsen. Beɛd ma acḥal n nneɛmat i d-inzel fell-asen. Nnan-as ihi daɣen ikemmel aya Ṛebbi lɛalamin, iṣewwer-aɣ-d scénario akken yella. Nnan-as: فاخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها, ma akka d lbequl. Lbeql di taɛrabt d leḥcic akk i d-itteffɣen, ur yesɛi ara ssiqal-nni, neɣ amek i s-neqqar, i s-yettebdad. Am akken ad d-tiniḍ nneɛneɛ, am akken ad d-tiniḍ lkrafeẓ, d leḥwayeǧ akkagini, tetten-ten medden, sexdamen-ten medden, rnun-ten zzyada deg umɛic. Meɛna ur yesɛi ara akka ccɣel iẓuran-nni n sufella, illeɣ i s-neqqar s teqbaylit, win yettaṭṭafen ɣur-s, yetteffeɣ-d kan akken. وفومها, lfum dagi d yiwen umɛic. Lfum-agi sexdamen-t zik akk à l'époque i wayen yeɛnan amɛic, i nneɛma, akken i s-neqqar s teqbaylit, irden neɣ timẓin, lqemḥ. Llan daɣen les peuples zik, à l'époque akk di zzman akk n nubuwat, i t-yessexdamen i ticcert. وفومها, yezmer ad yili d ticcert, yezmer ad yili d irden. D lḥebb-nni d-ttekksen akken ifellaḥen zik, uqbel ad yeẓẓel, ad yuɣal d awren, neɣ ad yuɣal d lfarina, neɣ ad yuɣal d agercal. وعدسها, atan mazal-it ar ass-a, leɛdes, lebṣel, وعدسها وبصلها. Ṣafi, llan d ifellaḥen. Banu Isṛayil llan d ifellaḥen zik, ṣafi, wulfen ayen tteẓẓun kan, d annect i ssnen, d annect i tetten. Mbeɛd, Ṛebbi lɛalamin, s lbiɛt n Sidna Musa, asmi ten-id-issufeɣ seg uzaglu n Ferɛun, ddaw uzaglu, asmi ten-id-ikkes ddaw uzaglu n Ferɛun, issuli-yasen niveau, issuli-yasen ccan, uɣalen tetten bien, uɣalen tetten s weksum, yerna anwa aksum? Le plus belle viande. Baqi, ha, ḥunnen ar umɛic-nni, ar uberbuc-nni tetten akken zik. Nnan-as: "Nekkni a weldi, ur nṣebber ara." Mačči kter xir Rebbi. Ur nṣebber ara ɣef uksum d tamment dinna. Rnu-yaɣ-id, dɛu-yas i Ṛebbi-agi-inek, ad ɣ-d-yernu amɛic, ad ɣ-d-yernu lebṣel, ad ɣ-d-yernu leɛdes, et ainsi de suite. Musa iǧaweb-iten sur place, parce que yefhem. Uqbel ad yerfed ifassen-is ɣur Sidi Ṛebbi, yenna-as: أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Taɛdiya ula di dduɛa, ula d lweṣf n Sidi Ṛebbi lɛalamin s taɛdiya. Musa yenna-as: ad tbeddlem ayen yelhan s wayen nniḍen, الذي هو أدنى بالذي هو خير. Bien sûr, kif kif ad ččeɣ lubyan m leɛyun d les entrecôtes chaque ṣṣbeḥ, mačči kif kif. Safi, Musa ɛalayhi ssalam, lqesd-is dagi, mačči d asteḥqer ara yesteḥqer s nneɛma-nni deg umɛic-nni, parce que d amɛic igellilen, les légumes secs, yettzuxxu s luxe, non. Yebɣa ad amek? C'est bizarre. Yiwen ad t-tezreḍ aksum, ak-yini xaṭi, efk-iyi-d taberbuct, tesɛa aksum. I d-tefk tamment, ak-yini xaṭi, tettak tamment, efk-iyi-d lqahwa, efk-iyi-d latay. Wigi disponible, llan. Mais win ɛziz, mačči menwa ara itett-it. Safi, Ṛebbi yessuli-asen niveau, nitni ṣubben niveau-nsen, ama di liman-nsen, ama di ladeb-nsen akked Sidi Ṛebbi lɛalamin, dɣa ixeddem-d la yenna-d, yezɛef fell-asen Sidi Ṛebbi lɛalamin, yerra-ten umbeɛd ɣer tmurt n Maṣer: اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم, uɣalet ar ddel-nwen, uɣalet ar wakken tellam zik, kunwi tugim ad tenneḥcamem, tugim ad tbeddlem tamuɣli. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Mazal lḥedd nniḍen ma yeḥya Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad nernu nkemmel di layat i d-yernan sdeffir-s, snat layat. Axi Ṛebbi d ubrid lewqama, axi Ṛebbi ddunya wal axira, axi yefk Ṛebbi, yefk iḥbiben-is, وما ذلك على الله بعزيز. آمين، والحمد لله رب العالمين.